จะได้จะได้กูเฟนมาค่ากี้สักนึงเอาแถมเนี้ยไปน้องแถมเนี้ยแถมเนี้ยต่อแบบนี้อุ้ยโดนตู้อืมมีเจ้าต่อตะบานโอ้ยลูกอะไรอย่าตื้อบ่เบิดโอเคกระโดเอาไม้เขมรกระโดกระโดบ้องใส่บัญญัติกระโดนี่คือกระโดบอกยุ่งแต่ยุ่งติงอ้อยบอกคนหน้ายุ่งเอาตีเนี่ยแต่ยุ่งเอาอีจ้าเนี่ยจะมาจะทำตีท่าท่ากระโดน้องไอ้แกยุ่งเอาตีบ้องใส่กระโดอ้อยบังรันอู้เบี้ยกระโดบอกเขมรกระโดก็ได้กระโดแม่ต้อนเต้นจ้าไม่ก็ไม่จะตรงจะได้จะเอ้ยสหาเต็มไปตรงลงหมดแต่ตีตรึคือยังมาเข้าได้ตรงหมดจ้าเดี๋ยวจะแผ่เนี่ยตะแผ่เนี่ยก็โดนพลาฮัลโหลฮัลโหลจ่ายทูนึงเลยจ่ายทูติดติดติดติดไม่อันนี้เอาอันนี้อุ้ยถ้าโดนไม่ถ้าเต็มอุ้ยกระโดดตรงนั้นกระโดดมาเยอะเป็นเอาคนไทยกระโดดไปกระโดดไปกระโดดหวานนิดนี่จะได้จะได้จะได้ไปเอาจะได้ยังไม่เจ็บมันได้เตี๊ยตรึกยังเอาไอ้ผมมันมาชดยังเอาเลยคุณมาชดยังมาชดแต่ละตัวมาชดแต่ยังมาปรับเนี้ยปรับจมวนปรับเนี้ยยังเอาจมวนปรับเนี้ยกระโดดไอ้จังเพลอุ้ยอุ้ยปรับไปปรับไปเนี้ยไปเดี๋ยวมันจักเกมมันเอาคือยงส่งเอาไอ้หนึ่งมาบอกว่าตักเรียนมองอะไรยังไงจ้าเอาไอ้ได้จิตีสระลังกระโดดอย่าเท่าเต็งเอาไอ้ได้อุ้ยพยายามฟัดฟัดเนาะฟัดฟัดฟัดฟัดตอนมีนักตอนมีนักเตะท่านยังแปลว่าตอนมีนักเตะไอ้ไต่ก่อนเกี้ยเกี้ยเหมือนเต้นยังไปเจ๊นะยังเอาแผงเนี่ยจ้ามาโจชั้นก็มาสะอาดมองอย่าเต้นต้องอุ้ยไม่ใช่เนี่ยแฟนกระตีสหายอ่ะตอนเตะบ้องก่อนนะพี่บ้องมันที่เซียมเนี่ยมวยสมรสเซียร์เนี่ยมวยบ้องไหมยังไปเจี๊ยมาเตะเต้ยยังเอาแผงเนี่ยนะแผงเนี่ยแผงเนี่ยนั่งคือยังเอาเอาชุดชุดขั้นตามตะโกมวยชุดเล็บมังมวยชุดเล็บครูมวยแจ้งเนาะบานใบชุดแจ้งไอ้สมศักดิ์มวยแจ้งกระโดดเลี้ยงแจ้งยังไปเจ๊ยังไปปรามเนี่ยปรามเนี่ยยังจับไอ้ปรามเนี่ยยังดีมานานมานึงไอ้ปรามเนี่ยให้เนี่ยเด็กตีเต้าใจยืนยันเอาได้ตาเล้ยมีเด็กตีเต้าแล้วนะจ้ะยังไปเจ๊ฮะเอาปรามเนี่ยเอาเอาจังแม่พลแม่โอ้ยไกลโดยคนรอบเริ่มมวยนักบุญนักเตี้ยนักบุญนักเตี้ยนักบุญนักเตี้ยนักบุญนักเตี้ยเริ่มมวยใหญ่กระโดบอ่อนใส่ปะได้กระโดบอ่อนไพลกระโดบพันแน่ปะได้อันนี้กระโดดมาเลี้ยงปุ๊บเนี่ยองอาจบอกไอ้เตี้ยแล้วตรึงมวยบนไอ้เตี้ยบนไอ้เตี้ยอะไรเนี่ยบนไอ้เตี้ยตรึงมวยไม่ใช่ตรึงตรึงมวยบางคนทอดกันเนี่ยคนทอดยังไปเจ้าเนี่ยได้ตรึงเนี่ยได้ตรึงนั่นยังไปเจ้าเราใจยังไงบางสันนี่ใจยังพายชั่วหมดแล้วยังส่งหมดอ่อยเดี๋ยวให้นะเราใจยังบ่อนจ้ามันมีเนี่ยเตี้ยตรึงเฮ้ยปนไปบางสันจะใจจ้ามีตระวังยังมาเจ๊ะได้ยังเอาคือเอาดิซ้ายกระโดดสำรับโจชนะขังมุกนี่จ้ากระโดดเต้นเต้นกระโดดไปอุ้ยวัดหกนี่วัดหกอุ้ยถือมวยเฮ้ยกระโดดปองไพรอุ้ยอุ้ยถือมวยเฮ้ยนั่นนะอุ้ยอุ้ยจ้องสะครวนไหมสะครวนไหมไปตัวมาเลยไปตัวมาตาเลยน่าจะ
ọt chân nát ta lỡ xong mở ngày nế nói bằng mẹ ơi mình thử mình thử đó chơi xong phê là phần ngày tí á mình thử phê này ai đâu có nói thử phê này ai xong phê phần ngày tí thì phải bắt phê này mấy nhỏ lỡ quay này tiết lỡ nhông xong phê phần ngày tí xong một lê xong nó ok phê này có phần một lê đó bông xong phê phần ngày tí á thằng đập cô ta nhưng mà ở trên nha một mấy như bán pin này nhưng mà bán pin này nè nhưng mà bán pin này nhưng hai chú muốn hai ọt nữ tôi bán hai chú muốn hai bông mà bông phải chuyện luôn bể đồ mới nè bông của mình luôn bể đồ mà phải đằng hai thằng mình luôn bể đồ mới bán đây thằng bông nữ bán cả đồ rồi bà thằng lớn thằng mấy thương kia bắt online nè nè lớn thằng mấy thương bắt online đây lớn thằng mấy thằng lê thằng ngón chôn ngọc chất ở thay nè cha mà phay nạn đắng mẹ này có thể lại lệnh băng kê nhưng mà lên thông ấy bông con chừng nuôi chừng trong sắp ảnh một bạn cho lời dưỡng bắt chuộng nhớ bắt tay khóm nhớ bắt mừng liền chẳng ba nó cha lê thông ấy bông con chừng nuôi chừng cha tập chẳng ở bông phay con trai để chẳng băng lê bông bông ngón cha ok lấy chăm mới thay cái đâu bạn ở kê cha chẳng bông phay con trai miên môn miên môn nhưng cho miên sa mẹ rồi mới tay khóm khóm mốc cái lẽ thì mốc rô mình ngọt lỡ xong bắt cá tiên sân tổng hợp chất xong bắt cá tiên một lệ sân nắp từ từ tiên như ai mình nát ok lỡ nấy xong lê phòng ngón mẹ để chọc bán mà chọc sai pram mình lê ngay mình lê chốt mình sở rồn mà chọc sai pram nhưng mà chọc xo sang pram và chọc xo sang pram chè nhông và chọc mẹ này nhông và chọc xo sang pram là lá nhông free lê ca phí oi phí nhưng cái đầu ai dưới anh đẹp mùi chà cho nhau phải chạy ná xong mặt bông phay bông dưới chà này trong mặt muốn trong mặt trông trong mặt nam ôi tầm phay nè thì lại lên bằng kia bỏ ra sách lê không mấy bắt muốn nướng bắt trông nướng lại rồi luôn nhưng chưa thả bông phay bông dưới mẹ nè mẹ nè tạ lê dục mùi lê thay mùi cho mùi sổ mà nhìn này mà trong sai phát và trong sai phát ra mà trong sai phát ra nhưng ôi lê ca phía phía nhưng ôi ca phía bị kìm phía hơi nhôm ăn môi trường mùi nâng ở đây mà chơi nhưng mà ao yên á chơi nhưng hạt mới có ao yên á trẻ nhôm ao với trường mùi ao dứt mùi nhà mùi tiệt tập nhà lấy xong bô kỳ tăng phải lấy xong bô kỳ tăng xong bô tăng là đã mang rô vào một cái con trôi mà đã mang rô con trôi mà hai để trên cái đầu mà hai để trên cái đầu để mang cái đầu tập u phàm ti phàm ti phàm ti xong xong phàm ti phàm ti xong phàm ti xong nọ chết xong phàm ti trẻ trẻ chẳng bóng xoay bóng xoay miên môn miên cho miên xoay mẹ rơi miên xoay khó một hồn lê dục mùi lê thay mùi chùm mùi nó trốn bài tả nên mà chốt xoay tập răng và chốt xoay phán răng nhưng ôi lê thoái á nặng lê mừng kê mà phay nạ mát lê thoái mà sao nó phong phán răng nhưng ôi lê cà phê phê nhưng ôi ao dưới mà nè ảnh đủ sao bởi mẹ mùi nặng lê xong cho tiên tăng tả nặng lê xong cho tiên tăng chè tăng tả mà phay nạ mừng kê bán lê bắt mừng lên bắt chồng lên bắt nam lên bắt ảnh lên bắt xoay khó lên đã lấy xong bột ti tăng tại lấy xong bột ti tăng tại lấy xong bột ti tăng xong bột ti tăng xong nọc chặt chà lấy luôn buôn của bông sai thêm đi lấy bị phí thêm cho buồn ai chứ mình đẹp mùi nó chạy nó ai cứ rơi chôm được sao hồn chà đâu mẹ đọc mà sẵn đọc chôm sang răng thêm lê cà phía với ai chứ mùi tập chuyện được sao rồi nhông xong răng một tí mong rô bằng bố sân ai cứ rơi miên đấy chôm miên đấy sạch hồn miên đấy chà tam tà nào tam tà nào ta không chào tạ ok nhưng mình tao pin này ai sắm chặt từ chân chào phải nè từ chân chào vai chà chân ở đây chân chơi đã từng sôi qua pin pin chân người đó nữa này ok chân bông sấy bông sấy miên mông miên chôm miên sa mẹ rồi miên sấy khom một khom một lệ tí một rô một lệ bông bông sấy mình cảm tụ lê chung mũi lê thay mũi chung mũi sổ mai tình chốt tai pram và chọc sọt tai pram nã lê không lại mà lê thay mũi mũi lê bông mũi lê chung mũi mũi lê chân cha xong lệ lê bông tan lệ bông tan miên ai cho lê miên chôm miên sấy khom mà lê xong chân mà rồi rồi đặt bông miên sấy khom một lệ tí một rô một lệ bông bông sấy mình cảm tụ tan mà con em đang nói với bông người đi nhé hay đã tự xúc cái bông với bông tự xúc cho bông bông không liền không vô hát lên bông thằng này bông lành đã lấy xong chọc tiên tăng tả nghĩa lấy xong chọc tiên tăng tả nghĩa lấy xong chọc tiên tăng chà ok thì tôi sai bay khôn á nhưng xong prang nghề tí ai cho rơi chôm thì sai khóm cho ăn khóm chui chọc em chà lê dục mê lê thay
ជាមួយនឹងស្រោមបាច់តានីសុំបាត់ការទាយណាសុំបាត់ការទាយហើយសុំបាត់ការទាយហើយចំណាប់ចិត្តចាតាសុំបាត់ការទាយខ្ញុំសុំបងសិនតែ5នាទីខ្ញុំសុំហៅមកមកគេណាចាំបងស្រីបងស្រីមានមុនមានចុងមានស្នាមមានរួយសាច់ហមមុខហមមូលអីមុខរមូលរបស់មូនសាច់មិនកម្មទោះលេយកមួយលេថ្ងៃមួយជាមួយស្រោមបាច់តានីពីរនាក់ចាំអត់ចាំអ្នកតែឥឡូវត្រូវពីរអ្នកសាយយើងបាត់បាត់ហើយក៏យើងសុំបងសំឡេងម្ដងគឺណាលេណាមិនហើយឡេមិនដាក់យកមកឡើងលើអលៀងលេនឹងឡើងមែនមែនលេត្រង់ចាលេអីអីវានឹងបន្តមកអាយ៉ាងលេអីអូខេអត់ដល់ហូបទៅមកតាំងពីពេលហ្នឹងមកតាំងពីទៅកបជិះមុនមកលេហើយមកតែលេសុំលេតើលើឈប់ទីអីខ្ញុំសុំបងសំឡេង5នាទីសំឡេងចិត្តចាចាំបងស្រីបងស្រីយកលេខ្លួនមុនកបងស្រីចាអត់ចៃទីអីទូបីមិនត្រូវចានឹងមើលអូខេនិយាយល្អអឺនិយាយល្អតែក្នុងការឡាយអូខេចាំស្រាប់បងស្រីលេខ្លួនមកឈុតយោយោយោចឹងឲ្យជាមួយនឹងឈុតត្រង់ដោះគោមិនឈុតនិយាយមកចូលឆ្នាំស្អាតមកកប់ផាមូហ្មងមិននិយាយច្រើនហ្នឹងណាមិននិយាយច្រើននេះកដោឲ្យបងធូបីហេបអាយោយីវត្តបន្តយម៉ៃខ្មែងមកដល់បងម៉ៃខ្មែងបងនៅនោះអត់ដល់នេះ